Já, herðu, þá erum við hérna fengum hingað áðan Forkólf og verkalýðshreyfingunni sem hafa boðað til mótmæla á Austurvelli klukkan 16 á þriðjudaginn, þá verður verið þingsett fyrir daginn. Hvernig líst þér á þetta? Já, bara vel. Og hefst þingfundur aftur sagði hann ekki klukkan 16. Já, þá kemur hérna Sigurður Ingi í pontu og kynnir hérna fjárlögin. Já. Við reiknum með því, við reiknum með að Helga Vala sem var hérna síðallinn hérna sunnundag hafi ekki rétt fyrir sér að, þingflokkur sjálfstæðisflokksins hafni fjárlaga frumvarpi Sigurðar Inga og það sprengi þar með. En, þingmenn, sko, þingmenn úr sjálfstæðisflokki. Svona einn og einn. Nei, nógu margir skildist mér til að það ekki, til að, hann verið reygin heim með mér er svona verið að halda þið fram að sko, þingflokkur ég myndi bara ekki hleypa fjárlóðanum í gegn sko. En þetta er farið út úr ríkistjórn þannig að það verður kannski hérna ólíklegt annað en að það fari ég... Já, er ekki má ekki segja það að ríkistjórnin sé svona lifandi dauð Jó, en það er ekki þar með sagt að hún fari frá sko Nei, hún er það það er að vera lifandi dauður að þú heldur áfram að gegna störfum en það er all líf úr þér. Já, já. Og það er sína nú lítil batamerki þetta. Þeir voru frí allt sumar ekki. Það er svona spáð að þegar þeir eru mótmæli það var alltaf að kíkja á veðrið. Það er spáð svona norðanátt. Já. 60 hiti svona í eftirmiðdaginn. Og sól. Já, þannig að þetta er hérna, gott að vera úti. Já, ef maður er sæmilega klæddur ef maður er sæmilega klæddur taka með sér vellinga svo eru skjól fyrir norðanáttinni á, Austurvelli já, taka hérna með sér vellinga og kannski í húi þetta er komið, það er bara að koma vetur nú er þetta bara komið trefla viður já, fyrir að koma já, já, hann er vetur að koma en hérna, hvernig við erum búin að ræða margt já. Í þessum þætti og enn er það besta sjálfstæðisflokkurinn sem er svona senu þjófur Já, meina Þeir eru að gera mikið úr sem vanda þar Nei, þetta er svona höfu flokkur Nei, hann er bara í svo miklum vanda og... Já, en þetta er svo flokkur sem hefur sem haft þeir langmest árif á samfélagið frá því að hann stofnaður Það við verið talað við þetta borð hérna, allt þetta ár um hrun Vafgé og árif hérna brotthvarfs Katrínar á Vafgé hann hefur talað alveg gríðarlega mikið um Vafgé sjálfstæðsflokkurinn í þessari eftir könnunina hérna á maskinu þá er bara sjálfstæðsflokkurinn eiginlega fréttin, hún er bara fréttin sko. Hann er fréttin, já Svo náttúrulega samfélkingi bara passa sig á því að hérna, við hefum kannski átt að tala um hana því vorum með Guðmund Andræðina við hefum kannski átt að tala meira um samfélkinguna með við svona Mér sko minn svona ákveðin svona veikleika merki í það að, henni takist að svona sigla þessu svona inn. Hún er bara biðstofinni, samfélkingi. Já. Það er ég sem fann að reyna að það skóna. Ragnheiður benti, Ríkastóttir benti á það að svona að Kristrún kæmi svona upp með það að svara bara ekkert fyrir samfélkinguna, það verður bara komið ný samfélking. Tala bara fyrir sig en svo er eitthvað sem að samfélkingin hefði gert áður nú erum við til dæmis í svona ef þú ert að skoða línurit yfir þá sem að þegar erfnugumenn á endum saman þá erum við að fara inn að nálgast það sem að var bara á eftirhundsárun og þá brást hérna samfélkingin mörgum held ég það margir upplifu það að hún hefði bara svikið almenning staðið með fjármálakerfinu og leift að gerast að hérna, eitthvað á annað þúsund íbúðir voru teknar að fólki og mikið að þeim fjölskyldum eru bara enn í fátækt því að það kom líka hérna fram á þann að þetta hefur svo alvarlegar afleiðingar að þegar að fólk missi svona að því að svo samtryggingin og velferðarkerfi okkar er svo veikt að ef að fjölskylda svona missi fótanna þá bæði er bara tekin af þeim eigninar í hvelli að því eitthvað getur greitt að því eins og var gert eftir raun bara bankarnir og svo einhverju braskarar bara gáttu grætt á þessu og þess svona, það var ekki þjóðarslega hagkvæmt að vera að taka allar sér íbúður á fólki bara þvert á móti og róti sér fylgir við komandi fjölskyldum bara þvert á móti algjört skaðræði þessar ákvarðanir sem voru teknað þá
Og nú að koma kannski inn í svipan tíma því að maður finnur það alveg og samtölu við fólk að svona erfileikandi verða að ná endur saman og þetta vaxta okkur og þetta fer upp eftir öllum launastíðanum núna. Það maður heyrir fólk kvarta sem að svona því finnst ekki að það eigi að vera kvarta yfir sko bara fjárhagslegum áhyggjum sko. Af því að það bara við bæði hjónin í góðu vinnum og þú kannast þetta. Og en það bara maður heyrir kvartanir þar og þá kannski eðlilegt að sé að fara að horfa á það hvernig flokkarnir hafi brugðist við svipari aðstöðu og kannski á bara að spyrja Kristrúnu hvort hún styðji hérna aðgerðir hvað heitir þetta vörn heimilana hvað heitir þetta í tíð Jóhönnu Skjaldborgin. Já, Skjaldborgin. Já, sem að varð mjög fljótlega að sko svona skammaryrði eða svona hæðnis því að það eins og norræna velferðarstjórnin var líka. Já. Það var hérna Það ég veit ekki, kannski. Jú, það var alveg ótrúlega vondur hluti sem gerðist í og eftir hrunið. Já. Og eins og þú segir að margt fólk sem ekki búið að finna sér skjól ennþá. Og það eru sviftingar í pólitíkinni. Ég veit ekki, þú talaði við Þorgerði Katrínu í vikunni. Já. Mér finnst svona eins og að nú sé viðreist með betra sóknarfæri en hún hefur verið áður. Eftir því sem efnas erfileikarnir harna og í talan ekki út af verðbólgu og vaxtakjörum að þá opnast fleiri eyru fyrir hérna, hugmyndinu að taka upp evru sem að viðreist er eiginlega eini flokkurinn sem er með á stefnuskráninu núna eftir að Kristrún kaus að sérst, mata þannig pólitískt að það væri ekki klókt. Já, fór með það bara nýri geimslu. Já, þannig að það Ég geti trúa því að það kemi ljós bara á næstu vikum. Þú veist að kannski hafi það ekki verið snjöll ákvörðun og þá veitum við líka að inni í samfylkingunni er hellinga af Evrópusinnum sem voru ekki sammála þessari breytingu. Nei, nei. Meðan þeir á reynu þá færi þessi bara yfir til viðreisnar Nei, verið með svona óróa inn í samfylkingunni að svona þetta svona óskoraða umboð sem að Kristrún hefur haft vegna þess að hún skilar bara fylgi að þá þegi allir sko, það eru bara þakkláttir allir eru með, þú veist allir þeir sem eru með þingmann í maganum eru voða styrstir en svo þeir þetta að fyrir að hérna minka og ef viðreisnar er að auka fylgi sitt, að þá býst ég við að hérna vegna þess að sko samfélkingin, nýja samfélkingin sem er Kristrún og kannski Jóhann Páll, þetta er ekki stór flokkur, þetta er ekki mikil pólitísk reynsla eða eitthvað svoleiðis, en mér finnst bara sem svona áhuga maður stjórnmálaskýringar, þetta myndi ég veðja á að svona inna, svona, ég myndi segja svona næstu 6-8 vikum, að þá kæmi ljós svona spenna þarna, að viðreisn hefði hérna fengi eitthvað byr fyrir að krefjast bara upptöku evru og meðan að samfylkingin getur eða ekki svarað því að Kristrún er búin að taka þetta eða þá hún reynir að svara já við viljum það en ekki núna en ég maður fólkið er að fara bara með peningana sína í hjólburum í bankan. Þetta brennur upp já. Já, við erum í þannig verðbólgu að fólkið, hérna í væmanlífveldinu þá var fólk að fara með hjólburur að kaupa brauð. Núna fyrir fólk með hjólburur að sko borga af láninu sínu. Þú veist, hérna, verðbólga húsnæðiskostnaður hérna hjá fólki sem að, til dæmis er með breytilega vexti, hún er bara stjarnfræðlegt. Það er bara fólk sem að lifir bara svipari stöðu og var kannski yfir sigtunshópurinn, eftirhunds hérna, hópurinn, veru þar sko. Þannig að þessi vetur verður alveg og hérna, verkalýðshreyfingin kom með skipulög mótmæli við þingsetningu. Þetta stefnir í hérna, Ískaldan vetur. Já. Og Bjarni sem kom eitthvað fram og sagði að hérna var að lesa að almenningur vildi gera eitthvað í hérna hælisleitendamálum og að virkja meira. Ég held að það sé dæmi líka stjórnmálamann sem er að mislesa þetta. Sko, þetta verður bara, þetta snýst efnaðasmál. Stjúpid eins og ég ráðgjafi Clinton sagði. Það er svolítið. Og þannig verður hérna næstu vikur og það eru gríðalega átök bara lífskjör. Já. Og þá erum talað sko efnaðsmál. Stundum við talað eins og það sé svona sérstætt markmið allra nánuðu verðbólgunni, svo sé svona hugmyndalegt, það verður svona betra, þú veist, þetta maður kannski ekki hafa rauðtjöld, þetta er að skipta yfir í fjólublá, eitthvað svoleiðsugsun, en þetta er efnaðsmál það sem þetta snýst það hvort að það sko stór hluti launafólks og almennings eigi bara hérna fyrir næstu mánaðamótum. Sko. Það eru bara fleiri alltaf og fleiri dett inn í það.
Og fyrstu mótmælin verða á þriðjudaginn, sko ekki á morgun heldur hinn. Já. Mm. Það hins vegar sko, hérna þegar við vorum að nefna hvort almenningur hefði í sér svona viðspyrnu. Því að Guðmundur Andri hafnaði því og ég alltaf að andmæli svo þetta. Með því að benda á að íslenskur almenningur hefur hent frá svo fleiri ríkistöndum en nokkur almenningur í okkar heimsluta. Að þá, að því að vorum að tala það okkur ríkistjóðir hefðu farið, sko. Það, þú veist, það hérna hrunstjóðin náttúrulega, hann samfylkingar og, já, en síðan kemur sko Panamaskjölin og svo kemur hann uppreist æru. Að þá, Sonja segir það væri svona persónuleg mál, ekki kannski svona stefna, og það náttúrulega þannig að það Það auðveldur að fylla hérna Austurvöll ef að forsætisráðherra gerir sig að fífli í Kastljósi kvöldið áður, sko. Eins og var í Panamaskjölunum, það sem voru 26.000 manns á Austurvelli. Heldur en að safna fólki út af með kröfum stefnubreytingu stjórnvalda í húsnæðismálum og vaxtamálum. Já, þá sést líka, sko, á þriðjudaginn sko. Þeir sem eru í vestri stöðinni þeir hljóta mæta svona full þeir hljóta að gera allt sem þau geta til að hafa áhrif á stöðuna Það við erum með kannani sem að sína það fólk eru enga trúar svo ríkistjóðn það eru bara einhverju 27% held ég sem að treysta ríkistjóðinni allir hinn er ekki það eru engi trúar svo forsætisráðherra það sé bara 90% sem að vilja hann ekki Það er engin trú að því að þessi ríkistjórn leysin einn mál og svona, en þá er það komið það, þannig er ástandi í samfélaginu. En þá, það sem að vanta til þess að gera mótmáli er það að fólk hérna, upplifi það að með því að mæta á Austurvöll, þá geti ég breytir. Mm-hmm. Og þá segir fólk, hérna, já, ef við sýnum samtækamáttinu, þá höfum við náttúrulega völdin í lýðræðislegu samfélagi. Já. Og það verður að gerast. Já, það er svona hugmyndalegt og svo fólk getur jafnvel sagt, já, jú, auðvitað er það þannig, en það er samt ekki til í að sko, koma akkurat núna á þessu augnabliki. Sko. Þannig að ég held að verði svolítið kúnst hjá heildarsamtökunum, að þessi í BSB og kennarsambandinu, að ná að byggja upp ykkur svona alvöru stemmingu fyrir þessu. Að mæta. Já, ég veit ekki. Ég er aðeins spjarsinn en þú. Já, nei, ég er alls ekki svarsinn. Ég er bara reyna að segja sem svo að ég myndi ekki gera ráð fyrir þetta gerist að sjálfnarsir. Það er töluvert mál að efna því svona mótmála. Já, já. Þau hafa náttúrulega mikið styrk. Já, þau hafa aldrei haldið inn mótmáli eins og kom fram hérna nema fyrsta mæ, það var bara að ganga niður og það svona, þú hefur, veit ekki hvað þú farið í svona göngur en það voru bara fjölskyldur sem hafið haft þetta sem síð, alla sín hæfi að vera þarna sem kannski svona 40% af hópnum. Svo er þetta hérna fólk sem að starfa í verkalýðshreyfingunni sem kannski 20% í viðbót, þannig að hérna, það hefur svo langa sögulega hefð, sko. En þessi félög mun ekki láta, sko, hérna, baukin ganga til að láta fólk... Það búa að borga fyrir þetta. Það búa að borga fyrir þetta, Það sem fá náttúrulega 0,7% af launum alls almennings. Já, ég er að segja það. Hitt, hún erum að borga... ekki þessi samtök, sko, heldur félögin sem undir þeim. Já. En það, sem sagt, við vorum að borga í baukinn alltaf, sko, en núna geta allir komið það. Það er ekki... Það búa að borga, sko. Ha? Það tekið 0,7% af launum í félagsgjöld. Það verður engi baukur gangandi. Og þessi félagsgjöld hafa alltaf verið hugsuð til þess að reka hagsmuna baráttu launafólks. Þannig ef það er eitthvað verkalýðsfélag sem að gerir voða lítið en á alveg rosalega mikið að sjóðum, bara 2 miljardar í einhverju bankareikning, þá er það vanefnd stéttabaráta sem að félagarnir hafa greitt fyrir en ekki var háð. Og það ef þú skoðar sko reikninga verkalýðsfélaga, þá sérðu alveg af hverju sko almenningur hefur mist frá sér völdin. Af því að sko baráttan hefur bara ekki verið háð. Þú veist, þetta er fyrstu svona mótmæli sem að þau myndu eftir. Verkalýðshreyfingin var ekki þáttakandi í búsáldabyltingunni. Gylfi var púað niður þegar hann hérna hélt ræðu á fyrsta maí þannig vorið. Þannig að það er hérna þannig að þvíleit er þetta náttúrulega frábærlega jákvætt. Að verkalýðshreyfingin sé að svona ætla líka taka þátt í svona eins og við vísuðum í að eins og við gert í öðru löndum, þetta er gert út allt. Nú er aldrei önnur. Við mætum á þriðjudaginn. Já.
Herðu, segjum það gott. Já, segjum það gott í bíli. Í bíli, ég ætla að verða hérna aftur annað kvöld klukkan 8, þá verður rauðaborðið. En ég þakka gestunum sem að hinga komu og Sigurjóni fyrir að taka þátt í þessu með mér og Pétri Fjellstæði fyrir að taka upp og senda út. En fyrst og fremst vil ég þakka ykkur sem að hafi hlustað. Við erum í einhverju vandræðum á Facebook. Vanalega dreifum við svo síðu sem heiti Samstöðun á Facebook en hún bara virkar ekki núna. Það er hérna, eins og oft er, eitthvað vesinn alltaf á Facebook. En við gátum sendt út á annari síðu sem heiti Samstöðun fréttir en þetta fór út á YouTube og þetta fór út í útvarpi og þetta fór út í sjónvarpi. Ég hveti ykkur sem að eru að horfa að benda vinum og vandamönnum á efni sem ykkur líkar. Ég ekki að byrja ykkur að benda á ykkur efni sem ykkur líkar ekki. Heldur segja bara frá ykkur hérna sem að ykkur finnst skemmtilegt efni sem hefur verið hérna ykkur viðtal. Þetta bara svipa að segja fólki frá ykkur góðum veitingasta sem við fóru á eða góðum rétti. Því bara hjálpi fólki við að auka líf þeirra og fólk sér bara til hvort að vilja horfa á okkur eða ekki. Ég er að segja þetta vegna þess að svona hefur samstöðin byggst upp á góðu umtali að þetta er borist frá manni til manns og þannig hefur dreifi hér við okkar stakkað. Við erum á Facebook að einhver leiti og við erum á YouTube, við erum í öllum hlaðarsveitum, við erum í útvarpinu 89.1 á Stórhöfðbakarsvæðinu, það má sækja þær útastendinga líka á spilaran, spilarin.is á netinu og svo er spilarin líka app sem má hlaða niður og hlusta á útastendinga hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjóvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við síman og fá sjóvarpið sitt þaðan, við erum með 5 á fjarstýringunni, kannski munu önnu fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum líka upp á efni frá samstöðunni, 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunnar. Allan ásins hring samfélagsumræða í þessu þætti í rauðaborðinu og öðru þáttum samstöðunnar. Það er ekki hægt, er mér sagt, að taka þátt í íslensku samfélagi að fylgjast með því sem er að gerast á samstöðunni. Þú bara missir af því sem er markverðast. En samstöðun hefur náttúrulega fyrst og fremst verið byggð upp af þeim ykkar sem hafa gerst áskrifendur. Það eru áhorfendur og áheyrendur sem hafa lagt samstöðunni lið með því að fara inn á samstöðun.is, það er neppur sem ástöndur áskrift, það er þetta skrási fyrir 2500 krónum sem er mér að setja sér hlægilegt verð, það kostar vist 10 skall að vera áskrift á mokanum. Og þeir sem að kjósið geti skráðu ykkur þar, þið geti borga meirið í viljið, en þeir sem að kjósið geti líka látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er fjölmiðl, vaxandi fjölmiðl, og umræðuvettvangur í eigu áhorfenda og áheyrenda. En þetta er búið í bíli, við sjáumst hérna aftur annað kvöld klukkan 8, en njótið þessum eftir að helginni. Takk fyrir mig.